500 шайтсянь 3000-ӧдз. Татшӧм донысь позьӧ ньӧбны выльвося коз. Базаръяс паськӧдчисны некымынлаын. Гаж дырся ру корсис Павел Королёв. Та воскресенье нин кутам пасйыны Выль во. И дерт жӧ, та гажсӧ сьӧкыд весиг мӧвпыштнысӧ выльвося козтӧг. Кыдзи висьталӧны специалистъяс, сійӧс бӧрйигӧн колӧ оз сӧмын видлавны, но и исыштны. Тайӧ козъясыс воисны Комилӧн юркарӧ Луздорысь, и дукыс тані сулалӧ збыльысь выльвося. Вузасьысьяслӧн кывъяс серти, тайӧ торйӧн нин бура петкӧдлӧ, мый керыштісны найӧс неважӧн, а сідзкӧ, сулаласны пуяс дыр. Вузасьны таво босьтчисны сёронджык, ставсӧ дзугис 40 градуса кӧдзыд. Та дырйи кӧ козсӧ керыштан, сійӧ зэв ӧдйӧн гылалас. Талун ёна босьталӧны оз сӧмын пуяс, но и лыска увъяс. Наысь корасны 250 шайт. У нас постоянные клиенты, искусственно их не радует. Быд во кызвыннас локтӧны ӧти йӧз, налы пластикысь вӧчӧм козыс оз во сьӧлӧм вылас. Сылӧн некутшӧм дук абу. А коді сувтӧдіс искусственнӧй коз, найӧ босьталӧны лыска увъяссӧ. Менам найӧ дзикӧдз нин бырисны. Керыштӧм козсӧ колӧ дӧзьӧритны дзоридз моз, висьталӧны специалистъяс. Медым чуткасьысь пу дырджык тіянӧс нимкодьӧдіс, колӧ сувтӧдны сійӧс лыаӧ да тшӧкыдджыка киськавны. А выльвося козыс кӧ дыр сулаліс кӧдзыд ывлаын, колӧ сійӧс медводз видзыштны ыркыдінын, ӧд друг шоныда пыртӧм ёна чинтас сылысь олӧмсӧ. Сразу наряжать нельзя, потому что... Колӧ, медым пуыс велалас шоныд дорас, мед сулыштас 2-3 час. Сӧмын та бӧрын позьӧ сійӧс мичмӧдны. Вӧрысь керыштӧм либӧ пластикысь вӧчӧм. Комилӧн юркарын олысьяс тайӧ юалӧм вылас ӧтмоза вочавидзны оз вермыны. Конечно, натуральное. Почему? Это запах, это новогоднее настроение. Искусственную мы ставим, потому что всем понятно, это удобство. Отсутствие иголок. Потому что она пахнет Новым годом, морозом, снегом. Конечно, пахнут вкусно, но жалко. Вот что только веточки максимум. И то ветки жалко. Я, например, считаю, уже в городе уж пора уж всё-таки на искусственное перейти. Ну, у кого как. Потому что это натуральное есть натуральное. И запах, и всё, как говорится, это Новый год чувствуется. Татшӧм базаръяс кутасны уджавны декабрь 31-ӧд лунӧдз. Бӧръя ньӧбасьысьяслы донсӧ кӧсйӧны чинтыны. Но майшасьны, мый ковтӧм пуяссӧ шыбитасны, повны оз ков. Наӧн сэсся кутасны чӧсмасьны пемӧсъяс, мый олӧны юннатъяслӧн станцияын. Павел Королёв, Роман Боровиков, «Юрган» телеканал.